Ҫурчӗ кивӗ мар, анчах пӳрт тӑрри ала пек. Ҫӗрпӳри Никитин урамӗнче вуннӑмӗш ҫуртӑн ҫӳлти хутӗнче пурӑнакансем шыв кайнипе нушаланаҫҫӗ. Ҫынсем ку ҫивӗч ыйтупа тӗрлӗ ҫӗре ҫитнӗ, ҫапах та лав халӗ те вырӑнтан тапранман. Ним тума аптранипе ҫӗрпӳсем пирӗн телерадиокомпанирен пулӑшу ыйтрӗҫ. Тӗплӗнрех Леонид Петров сюжетӗнче. Ҫак ҫурт пурӑнакансемшӗн тахҫанах пуҫ ватмӑш пулса тӑнӑ. Пӳрте ҫирӗмӗш ӗмӗрӗн тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ. Унтанпа ӑна пӗрре те тӗпрен юсаман. Ҫӳлти хутсенче пурӑнакансен ҫулталӑкӗпех тенӗ пек урайне савӑт-сапа лартса пурӑнма тивет. Хӑшӗ-пӗри пӳлӗмсенче нӳрӗк пулнипе, стенасем юрӑхсӑра тухнипе урӑх хваттер тара илсе пурӑнма куҫнӑ. Эп пурнап улттӑмӗш подъездра, тӑваттӑмӗш этажра. Унта уже плитасем кайса акшамик икӗ пӳрне таран кӗрет. Но ман квартирта ага, пӗтӗмпе натяжной потолок тунӑ. Эпир унта кашни ҫул уже сӗрсе уже ывӑнтӑмӑр. Стена тоже кухньӑра акшамик трещина анать пӗтӗмпе. Кашни ҫул унта шпаклевать тӑван, вот кӑҫал тоже унта уже трещина кайнӑ. Кантӑк панче откос. Унта тоже икӗ пӳрне кӗрсе каять. Электрооборудованисем унта пӗтӗмпе уже пӗтӗмпех мӗн туса кайнӑ тутӑхса. Кӗтесе мӗн квартира ман кунталла пӑхса ларать. Пӗркунта анчах пулсан та все равно ман маччасем йӗпипе. 2016 ҫулта ҫурта пӑхса тӑракан «Мой дом» компани специалистсене йыхравласа экспертиза тунӑ. Унта кӗрсе пӑхса тухрӗҫ комиссинче, подвалта уже трещина пулнӑ, фундаментный блоксем. Ҫурт тӑррине рабочисем тӑтӑшах саплаҫҫӗ. Ҫапах та усси сахал. Стенасем вылянӑран шӑтӑк-ҫурӑк каллех пулать, хваттерсене шыв анать. Ҫитменнине, пӗлтӗр тепре тунӑ экспертиза кирпӗчсене ҫыхӑнтаракан раствор ҫирӗплӗхне ҫухатнине кӑтартса панӑ. Ҫавна пула стенасем тул еннелле чалӑшма тытӑннӑ. Ҫакна тӗрӗслеме лартнӑ маяксем те ҫирӗплетнӗ. Унччен шыв виҫҫӗмӗшпе тӑваттӑмӗш подъездсенче кӑна юхнӑ пулсан, халӗ пӗтӗм ултӑ подъезчӗпех хуҫаланать. Эпӗ тӑваттӑмӗш этажа пурӑнатӑп. Уже, уже миҫе ҫул пирӗн пире шыв, шыв айне пулатпӑр. Пӗтӗмпех лачка, пӗтӗмпех йӗпе пур ҫӗртре те. Тазсем лартса тултаратпӑр. Пиллӗкмӗш хутри тӑваттӑмӗш этажа юхать. Хӑйсен нуши пирки ҫынсем хула администрацине пӗрре мар пӗлтернӗ. Кӑлӑхах. Юлашкинчен управляющи компани те ҫурта пӑхса тӑма килӗшмен. Ҫакна пӗрлешӳ ертӳҫи пӳрте йӗркене кӗртме хӑйсен вӑйӗ ҫитменнипе ҫурт ишӗлес тӑвас пулсан явап тытма хатӗр маррипе сӑлтавларӗ. Объекта тӗпрен юсама 19 миллион тенкӗ кирлӗ иккен. Ҫынсене йывӑрлӑхра пӗччен тӑратса хӑварнӑшӑн вара прокуратура халӗ организаци тӗлӗшпе административлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Икӗ миллион ҫурӑ фонд капремонта парать. Вӑл пулать. Но ӑна тума юрамасть, пока стенасене ҫирӗплетмесӗр. Мӗнле тумалла ун? Специалистсем калаҫҫӗ, может быть, выселять тумалла, ҫыннисене урӑх квартир памалла. Или ремонт тумалла кун пек крыша тӑррине уҫас пулать, стяжкисене хурас пулать, кайран каллех ҫитес пулать. Уна уйрӑм тума пулмасть. Хула тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗ Денис Скворцов пире телефонпа ӑнлантарнӑ тӑрӑх, республика пулӑшмасӑр тӗп юсав валли укҫа ҫитерме май ҫук. Ку ыйтупа халӗ строительство министерствине тухнине пӗлтерчӗ. Ӑна пӗр уйӑхра пӑхса тухмалла. Унччен вара ҫынсен ҫурт йӑтӑнса ан антӑр тесе Турра кӗл тумалли кӑна юлать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Семен Антонов.